Los 5 perros más famosos de cada país. México. Chihuahua, pequeña raza de perro con una personalidad valiente y enérgica. Xoloitzcuintli, perro sin pelo con una personalidad amigable y devota. Perro sin pelo del Perú, otra raza de perro sin pelo, también conocido como perro inca o viringo. Son inteligentes y leales. Chinito del Japón, pequeña raza de perro de caza con una personalidad amigable y leal. Mestizo mexicano, perro mestizo de México que puede tener una gran variedad de características físicas y de personalidad. Estados Unidos. Pastor alemán, raza de perro grande y fuerte con una personalidad leal y protectora. Bulldog americano, perro musculoso y fuerte con una personalidad amigable y valiente. Golden Retriever, raza de perro amigable y cariñosa, conocida por su habilidad en la búsqueda y recuperación. Pitbull, raza de perro fuerte y poderoso, a menudo malinterpretado pero con una personalidad leal y cariñosa. Husky siberiano, raza de perro de trineo conocido por su resistencia y personalidad activa. Inglaterra. Bulldog inglés, raza de perro con una cabeza grande y una personalidad amigable y cariñosa. Beagle, perro de caza con una personalidad alegre y juguetona. Corgi galés, raza de perro pequeña y valiente con una personalidad activa y protectora. Setter irlandés, raza de perro grande y atlético con una personalidad amigable y leal. Bull Terrier, perro fuerte y musculoso con una personalidad valiente y devota. España. Galgo español, raza de perro de caza conocido por su velocidad y agilidad. Mastín español, raza de perro grande y protectora con una personalidad tranquila y fiel. Perro de agua español, perro de trabajo con una personalidad inteligente y leal. Podenco y Vicenco, raza de perro de caza conocido por su resistencia y agilidad. Bichon frisé, perro pequeño y juguetón con una personalidad alegre y amigable. Francia. Bulldog francés, raza de perro pequeña y musculosa con una personalidad alegre y juguetona. Caniche, raza de perro inteligente y atlético con una personalidad leal y cariñosa. Basset Hound, perro de caza con una personalidad tranquila y amigable. Boxer, perro musculoso y fuerte con una personalidad enérgica y leal. Doberman, raza de perro fuerte y protectora con una personalidad inteligente y valiente. Si te gustó este vídeo y suscríbete para más vídeos, y deja tu comentario que quieras ver en el próximo vídeo. Nos vemos.